ob, peb. Zoo siab teb ib tsoom phooj ywg, ib yam tias ntev ntev no tsis tau los xyuas qeeb ua ke na. Ces hmo no tsaus ntuj lawm ces ho muaj ua kaj thiab, ces los peb xyaum qeeb ua ke yom, peb twb xyaum txog rau ntawm qhov uas nkauj quab qeej lwm nkauj qab cub lawm no ces kuv rov qab los nim no pib ntawm txwm qeej Ntxuav Muag hais kiag hais tias rov qab los nim no tshuab ib lwm ntawm txwm qeej Ntxuav Muag los mus txog txwm qeej lwm nkauj mus kom txog rau txwm pauj dab pauj qhua plab xab plab xuas ntawd kom yus cwb na yom. Ces ua ntej no yuav los pib no los ua li hais thov nim no txim rau nej cov phooj ywg thiab ua tsaug nej txhua leej txhua tus nej ho los caum kuv thiab los txhawb nqa thiab. Tus nyiam xyaum los ho xyaum na, tus tsis nyiam xyaum los tsis ua cas. Tab tus nyiam xyaum no los ho los mloog nrog kuv thiab es thiaj paub tias txog qhov twg rau qhov twg, kev kws qeej no ces nyias muaj nyias sib txawv. Ces ua li hais ntawd kuv twb muab xyaum xyaum los mus coj rau peb xyaum los mus txog rau ntawm qhov uas nim no qeej nkauj qab cub lawm no ces rau qhov no ces qeej txheej txheem, qeej cob tsiaj, qeej txhais, qeej tshais, qeej hmo, qeej hlawv ntawv, qeej sawv kev lawm xwb no ces kuv xav tias rov qab muab coj los tshab ib lwm ntawm qeej uas nim no npaj tias chiv qeej yuav mus nim no fiv kauj no xav yom. Ces kuv muab piav ib lwm ua ntej tso peb mam li, mam rov qab muab coj los tshuab rau peb mloog na. Ces kev tshuab no ces nyias tshuab txawv nyias tab sis peb xyaum kom laj laib no ces peb yuav qog ntiv yuav nplawm ntiv li cas los peb yuav coj mus nplawm kom zoo mloog na. Ces ntawm no no ces ua ntej peb pib no ces peb yuav mus pib ntiv lwm qab nruag yom, tab ntiv lwm qab nruag mas kuv tsis tau, ntiv lwm qab nruag mas kuv tsis tau, kuv tsis piav na, tab yog kuv muab piav raws thaum peb mus txog nraud yog peb yuav pib txheej xeem qeej. Ces peb mus txog nraud no ces nim no peb tshuab ntiv lwm qab nruag mus txog nraud lawm no ces peb mus quas qeej lawm ces peb mus tshuab yom. Thawj thawj nti no ces peb txhua txhua zaj no peb yuav tsum quas xub ntaus caug na, quas xub ntaus caug ces peb mam li tshuab toj yom. Txhua txhua zaj na, zaj uas thawj zaj no ces zaj uas Ntxuav Muag, ces zaj thib ob no ces zaj uas Txwm Ncuav, zaj thib peb ces Txwm Cawv, zaj thib plaub ces Txwm Kauj Vab Kauj Le los yog Tsho Tsuj Tsho Npuag na. Ces zaj thib tsib ces Txwm Rooj Vag, zaj thib rau ces Txwm muab tus dev los quas rooj vag, zaj thib xya no ces Txwm lub nruas hu, zaj thib yim ces Txwm qab cub, zaj thib cuaj no ces yog Txwm uas pauj dab pauj qhua plaj xab plaj xuas yom. Tab sis thaum peb los txog rau Txwm thib yim qab cub lawm no ces peb tshuab txog qhov tias no ntsuj hlaub nrauj qas plig koj yuav mus nrog kom kwj kom tig los yog koj tub koj ki nyob ib pliag tes qab cub zaum ib chim tes qab cai no ces koj tso tseg li ntawd. Ces lawv muaj nkauj qab cub lauj, nkauj qab cub tiav lauj no ces lawv rov qab, txiv coj dab rov qab los ntawg dej ntawg cawv lauj no ces koj mam li los mus tshuab txwm toj rau txwm pauj dab pauj qhua plaj xab plaj xuas na. Ces kuv ua ntej no kuv yuav muab pib rau, kuv yuav muab peb rov qab tshab txwm ncuav, txwm ntxuav muag, txwm ncuav, txwm cawv, txwm pluaj xyoob pluaj ncau los yog txwm rooj vag, txwm dev, txwm lub nruas, txwm qab cub na, los mus rau txwm plaj xab plaj xuas. Ces kuv muab piav li no me me, yog peb cov nyiam xyaum peb ho tshab dua thiab. Peb tshab kom peb paub hais tias txog qhov twg rau qhov twg, txog nqe twg rau nqe twg na. Ces txwm thib ib no ces txwm ntxuav muag ces hais li no. Thaum peb mus txog nraud los ces peb ua tib zaj tshuab xwb na. Ces tshuab txwm ntxuav muag lauj no ces peb tshuab ib nqe los tau, ob nqe los tau no ces qeej plig mas tsis muaj nqe peb ces nqe ob xwb ces koj tshuab ib nqe xwb ces koj los tau, ob nqe los tau ces koj quas qeej, quas qeej koj ntaus xub ntaus caug koj tshuab toj txwm thib ob na. Txwm ntxuav muag los koj quas qeej ntaus xub ntaus caug, txwm ncuav los koj yeej quas qeej ib yam na. Txhua txhua txwm no ces koj yeej quas qeej ib yam, txwm ntxuav muag, txwm ncuav, txwm cawv, txwm Pluag xyoob pluag ncau, tso tsuj tso npuag ntawd los koj yeej, pluag xyoob pluag ncau thiab tso tsuj tso npuag no mas tib txwm xwb na, ces koj yeej quas qeeb ib yam. Ho txwm rooj vag los koj yeej quas qeeb ib yam na, ho txwm dev los koj yeej quas qeeb ib yam. Thaum koj quas qeeb txwm dev no lauj no ces koj quas lauj ces koj tshuab rau txwm lub nruas hu no lauj ces koj quas ces koj thaum koj quas ces koj nim no tig los rau pem tsev na, koj quas ntaus xub ntaus cawg ces koj tig rau pem tsev ces koj tshuab kiag txwm lub nruas hu ces koj fiv kiag lawv los mus rau hauv tsev. Ces yog txwm lub nruas hu no ces koj los txog rau hauv lub tsev no ces koj npej hais tias muaj ib txhia mas tsib ncig xya ncig, ncig cuaj ncig no ces koj yeej tshuab txwm lub nruas hu ntawd kom coos kuaj puv ncig lub qab nruas na. Ces dhau li ntawd koj mam li mus toj rau qab cub, yog qab cub no ces lawv txawm cuaj ncig xya ncig tsawg ncig los kav liam, tab koj tshuab txwm qab cub ntawd kom puv ncig. Ces lawv puv ncig lawm no ces koj mam li tshuab hais tias, Ntsuj Hlob ib nkaum qas plig kom yuav mus nrog kom kwv kom tij nyob ib pliag tes qab cub, kom yuav mus nrog kom tub kom ki, leej tub leej ki nyob ib pliag tes qab cai no. Ces dhau no ces koj tsum kiag li no ces, tsum li no ces ua li koj tso tseg li no lauj ces lawv muaj nkauj qab cub lauj no los lawv ua nkauj qab cub tiav lauj no ces txiv caj dab mam li los ntawg dej ntawg cawv lauj ces koj mam tshuab toj rau txwm, mam li rov qab los xwj toj rau txwm poj dab poj qhua na. Ces koj mam tshuab txwm poj dab poj qhua ntawd mus, poj dab poj qhua plaj xab plaj xuas lauj no ces koj mam li zais roj zais nees rov qab los yeej txhiab yeej txhoo los tsev no yom. Ces qhov no kuv muab piav txwm ntxuav muag no ces kuv tham tsawg tsawg xwb yom. Peb sawv daws los nrog kuv xyaum thiab, ib yam tias peb yeej xyaum lawm thiab ces los peb tshab rov qab tshab txheej txheem npej hais tias qeej fiv kauj los mus rau hauv vaj hauv tsev nrog qhov no ces pib qhov no ces toj qhov no qeej txheej txheem thiab xwb. Ces txwm ntxuav muag yog hais no yom, hais tias kuv tsis muab txwm, nim no kuv tsis tshuab qeej ntiv lwm qab nruas na, kuv pib kiag qeej plig. Yog tias Ntsuj Hlob ib nkaum qas plig, yog tus txiv neej ces nraug qas plig, poj niam yog nkauj qas plig. Ces koj hais tias Ntsuj Hlob ib nkaum qas plig kom yuav tus ruam tus qas tsib, yuav leg niam leg qas tsib, yuav los txog ntu pem teb teb pem ib leeg kwv leeg tij yuav mus muab tus dej tau hwb, yuav los ntxuav Ntsuj Hlob ib nkaum qas plig tus kaub luaj dub luaj dag tes liam cia no ib su los liam no na. Ces txwm ntxuav muag yog tag no. Ces koj tshuab txog no lawm ces koj quas qeej ntaus xub ntaus cawg quas na. Ces koj toj rau txwm ncuav, ces koj hais tias Ntsuj Hlob ib nkaum qas plig kom yuav seeb pes yeeb lawm puag niam, yuav seeb pes yeeb lawm puag xyoo, yuav los txog ntu pem teb teb pem ib, ib leeg kwv leeg tij yuav mus muab tus suab nplej liag txhub li nplaum, yuav mus puab ua ncuab nplej ncuab si nplaum pem lub vaj. Ntsuj Hlob ib nkaum qas plig yuav seeb li tseeb yuav dhia li rhees lub kaum vaj no ib su los liam no na. Tsawg li no thiab xwb. Ces koj tshuab kiag li no ces koj nim no lug ua xub ntaus caug no yom, xub ntaus caug quas na. Ces koj ob nti los tau ib nti los tau. Yog muaj cov laus coob es mloog no ces koj ob nti, yog tsis muaj ces koj ua ib nti xwb los laib no, tab tib zag tshuab tuaj mus xwb no na. Ces ib txwm ces koj ua xub ntaus caug quas, ib txwm koj xub ntaus caug quas ces txwm ncuav no, ces koj ua xub ntaus caug quas ib yam. Ces quas lawm no ces koj rov qab nim no pib toj rau txwm nim no cawv, txwm cawv ces koj yeej hais ib yam txwm ncuav thiab xwb. Ntsuj Hlob ib nkaum qas plig kom yuav seeb pes yeeb lawm puag niam, yuav seeb pes yeeb lawm puag xyoo, kom yuav los txog ntu pem teb teb pem ib, kom yuav mus saib kom kwv kom tij, yuav mus muab tus suab nplej liag txhub li nplaum, yuav mus puab ua ncuab nplej ncuab si nplaum pem lub vaj, yuav tsw qab zib ntxuj ntxiag xwm tsis ntab. Ntsuj Hlob ib nkaum qas plig kom yuav seeb li tseeb yuav dhia li rhees lub kaum vaj no ib su los liam no na. Ces koj ua xub ntaus caug quas thiab. Ua caug quas lawm no ces koj mam rov qab toj rau txwm nim no pluaj xyoob pluaj ncau tso tsuj tso npuas na. Ces koj hais tias Ntsuj Hlob ib nkaum qas plig kom yuav seeb li tseeb yuav mus nrog nkaum qas twg nraug qas twg ua tib lug, kom yuav mus nrog pluaj xyoob pluaj li ncau ua tib lug, kom yuav seeb li tseeb yuav mus saib kom kwv kom tij yuav teg pem laum yuav mus muab Ntsuj hlaub ib nkaus qav plig tus tshob tsuj tshob npuag yuav ncho li thov los nrog rau hnab. Ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav sab li tseem yuav dhia li rhees lub kaum vaj no ib su los liam na. Ces koj ntaus cuag quav thiab. Ces dhau no lauj no ces koj teg rau txwm rooj vag. Txwm rooj vag ces los mus, ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav sab li tseem yuav mus sai kom kwv kom tij yuav mus txob txoom li ntoo, yuav los ua lub rooj vag los qua kab ib niam txiv dab tom pem ntxa yuav xyu li chib rais fi kab. Ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav sab li tseem yuav dhia li rhees lub kaum vaj no ib su los liam no na. Ces koj ua xwb ntawd cuag quav thiab na. Ces ob nti ib nti los tau ntawm koj, tiag tiag ces ob nti yom, tab sis yog ntau lawm ces koj ua ib nti xwb los laib, yog tsis muaj neeg mloog ces koj ua ib nti xwb los laib, tab sis ib nti los koj tsum qua qeeb koj mam li toj nqe tshiab na. Ces koj toj txwm rooj vag no dhau plaws lawm ces koj qua qeeb, xub ntawd cog qua qeeb no koj toj kiag txwm muab tus dev los qua rooj vag ces koj tias ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav sab li tseem yuav mus sai lias kom kwv kom tij yuav mus muab tus deb txaim nraug li kuav yuav mus muab yuav teg tes laum yuav mus muab los tua li nthib tus kaus ntev los qua kev ib niam txiv dab tom pem ntxa yuav xyu li chib rais fi keb. Ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav sab li tseem yuav dhia li rhees lub kaum le no ib su los liam na. Ces koj ntaus xub npawg cog quav thiab. Ces thaum koj ntaus xub npawg cog quav lawm no ces koj quav ces koj tig rau qub qab ces koj tshuab kiag zaj uas nim no lub nruas hu na ces koj tias ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav sab li tseem yuav mus sai niam nkaus qav pag yuav ua pag tes yees yuav tua to. Ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav mus tsev yuav mus paum daj paum qhua tuaj pem tsev, yuav mus nkaum pag nkaum nruas tuaj pem tsev, yuav mus nkaum pag nkaum nruas, yuav mus nkaum pag nkaum nruas tes lias cia tes lias tseg no ib su los liam no na. Tab sis koj tshuab kom txwm lub nruas hu no yog koj tshuab kom puv ntiav puv ncig na. Koj tshuab li no koj tshuab tas li kom mus txog thaum lawv xya ncig, ncig cuaj ncig tsib ncig los koj tshuab kom puv ncig hos ces koj mam toj rau txwm mus qab cub. Txwm qab cub ces koj tias ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav sab li tseem yuav mus sai ib niam txiv nce li cu yuav ci li iab tua to no, kom yuav mus sai ib niam txiv nce tawg yuav ci li oo tua to no, kom yuav mus paum daj paum qhua tua to no. Ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav mus sai lub rooj nrag rooj nraud ci li iab tes qab cub, kom yuav mus sai lub rooj nrag rooj nraud ci li oo tes qab cai. Ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav mus nrog kom kwv kom tij nyob ib pliag tes qab cub, kom yuav mus nrog kom tub kom kiv nyob ib pliag tes qab cai no ib su liam. Ces koj tsum kiag no no, txwm qab cub na, koj tso plhuav tseg no xwb ntag ces yeej tsis xaus qeej yeej tsis ua li cas ne, koj tsum kiag li no ces yog lawv muaj nkauj qab cub lauj no ces lawv ua nkauj qab cub tiav lauj no ces lawv txiv caj dab los ntawg kom koj coj mus paub dab paub qhua plaj xab plaj xua lauj no ces koj mam los tshuab toj mus paub dab paub qhua tias ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav sab li tseem yuav mus sai kom kwv kom tij txib com li dab yuav teg pem laum tuaj kho caw laum pem nas tuaj txhi ntawg. Yuav ntawg li kwv li tawb ntawg dej ci sim hob tes qab khob ntawg cawv ci sim nplas tes qab diam. Phooj sim nthav ntsuj hlaub ib nkaus qav plig lub kaum vaj li ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom yuav sab li tseem yuav mus paum daj paum qhua qab plam xab no nqe thib ib na. Ces nqe thib ob ces kom yuav sab li tseem yuav mus paum daj paum qhua qab plam xua no ib su los liam no. Ces ib su los liam no ces koj tshuab kiag toj hais tias ntsuj hlaub ib nkaus qav plig kom tau lub rooj nyob ces kom nyob, kuv tsis tau lub rooj nyob ces kuv tsis nyob, kuv yuav rov kuv qab no ib su liam no yom. Yog kom tau lub rooj zaus ces kom zaus, kuj tsis tau lub rooj zaus ces kuj yuav rau kuv qab no ib suj los liam no ces txwm tau tias qeej fiv kauj ces los pauj dab pauj qhua ces los tso tseg no. Ces dhau qhov no mus ces yog qeej cob tsiaj los yog qeej ua si los yog hais tias qeej tshais qeej hmo, qeej hlawv ntawv los yog qeej sawv kev xwb. Ces kuv muab tshuab peb mloog na. Tib npaj tshuab cov no ces yeej tib npaj tshuab na, koj qeej ntxuav muag, qeej ncuav, qeej txwm ncuav txwm cawv, txwm kauj vab kauj le, txwm dev, txwm rooj vag, txwm dev, txwm nruas, txwm qab cub, ces tib npaj tshuab los mus xwb na, yeej tsis hloov, koj yeej tsis laib so na, ces so me so me rau txwm qab cub, koj tshuab los txog qhov ntawd ces koj so me thaum lawv los ua nkauj qab cub ntawd ces koj so me xwb na. Ces tib npaj tshuab tib txwg tib zaj tshuab los mus xwb na. Ces peb rov qab los tshab, tab sis ua li kev xyaum no mas peb tseem xyaum xwb ces yeej tsis tau muaj qhov tias yuav tsaus ntiv kom laib zoo mloog na. Ces peb tshuab tau li cas yog li ntawd, tus ho nyiam xyaum los xyaum laib meej meej lauj no ces mam coj mus tsaus ntiv kom laib zoo mloog na. Yog li mloog kuv tshuab, kuv tib npaj tshuab thiab xwb. Mloog kuv tshuab na, kuv tsis tshuab nti lawm qab nug tuaj mus, kuv cia li tshuab kiag qhov nim no txwm ntxuav muag tuaj mus xwb na. No yom, ces txwm qab cub yuav los tso tseg no, ces koj tso tseg no ces koj cia lawv muaj nkauj qab cub tiav lauj no ces koj mam los tshuab toj txwm mus pauj dab pauj qhua plaj xab plaj xuav na. Ces txwm pauj dab pauj qhua plaj xab plaj xuav no ces tias ntuj laug ib nkaus qab plig li pas tas kuv piav, koj yuav sawv li tseem yuav mus saib koj kwv koj tij yuav txib cov li dab yuav teg pem laus tuaj kho caw los pem nas tuaj txhij ntawd yuav ntawg li twg li tawv yuav ntawg dej ci sim hob tes qab khob, ntawg cawv ci sim nplag tes qab diav, yuav ntawg dej ci sim hob tes qab khob ntawg cawv ci sim nplag tes qab diav poob sim nthaj ntsuj hlaub ib nkaus qab plig lub kaum vaj li ntsuj hlaub ib nkaus qab plig koj yuav sawv li tseem yuav mus pauj dab pauj qhua qab plaj xab, thawj nqe plaj xab, thawj nqe thib ob yog plaj xuas na. Rau qhov ntawd koj mam tias ntsuj hlaub ib nkaus qab plig kom tau lub rooj nyob ces kom nyob, kub tsis tau lub rooj nyob ces kuj tsis nyob, kom tau lub rooj zau ces kom zau, kub tsis tau lub rooj zau ces kub tsis zau, kuv yuav rau kuv qab noj ib su liam no ces koj zes roj zes neev los tseg xwb. Ces kom tau lub rooj nyob ces kom nyob, kuj tsis tau lub rooj nyob ces kuv yuav rau kuv qab noj ib su liam no ces koj zais rau zais no, yuav zais rau pem li qab nce ntxhe, yuav zais no pem li qab nce nruag no. No ces tsum li no xwb ces kuv muab tshuab tso tseg lawm na. Ces tus niam xyaum los ho xyaum, npaj tias peb muab xyaum laib laib luaj no ces peb mam li mus qog ntiv los peb mam li mus nplawm ntiv, yuav mus nplawm li cas kom zoo mloog los peb mam nplawm peb ces rau qhov no peb los mus xyaum li tshab li no tso, rau qhov no kuv mam li los mus tshuab ib ob zaj nuj ntws lom zem rau peb thiab kuv mam li los, peb mam li rov qab los xyaum rau qeej txheej txheem, qeej tshais qeej hmo qeej cob tsiaj. Ces ntuj kaj tag kis yog muaj sij hawm ua kaj zoo kuv mam li los xyaum qeej nuj ntws ua si rau peb mloog ua ke na. Tham li no xwb mam sib ntsib dua na, zoo siab cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom.